Let's hear French comedian Paul Mirabel talk about why he doesn't like hiking. Il y a un sport que je déteste particulièrement. Une fois, on m'a obligé à faire de la randonnée. J'ai marché 7 heures pour aller en haut d'une montagne. J'ai mis plus de temps pour aller en haut de la montagne que pour partir en vacances à la montagne. Le guide était un peu bizarre d'ailleurs, je crois, parce qu'on était en bas. Il m'a dit, tu vas voir Paul en haut, c'est super beau. On est arrivé en haut. Il m'a dit, t'as vu en bas, c'est super beau. Here Paul explains why hiking doesn't make sense. The guide says, you'll see how beautiful it is up there. And once at the top says, oh, see how beautiful it is down there. C'est super beau is used a lot in French, even more than c'est très beau. In spoken French, super is used a lot. Like c'est super intéressant, c'est super cool, c'est super beau.